Sungguh luar biasa pengantin dunia. Baik, boleh dunia. Udah, oh, ibu-ibu di belakang sini yang sudah. Kita goyang lagi, Mas. Sasek tulen, bulan baik, betul. Angkat dia dengan payung miring, ya. Mahal. Asli dengan nama darah kaya. Sekat pemetak, Nona Adi. Ya Allah, ya Rabbi. Musim hujan. Menu, tangke musim hujan, dia ngalep kepeng, dia ngalep kepeng. Kendeq boros, kendeq boros. Barang kepeng, tang mirip boyaq. Iya, mai, Adi. Ya Allah. Angkat panci dan dia naik, lamun tepang-tepang. Dan ini suguhan kepeng. Dan dulu. Jalan apa aja dulu. Biasa di musim hujan. Weh. Panci tepung leq dalem kawung. Salin. Kinarapa doang. Berembe entan ya ndeq kurang, bilangan dagang taoq berutang. Kepeng benang sikuq abeng, setengah jari bayah pocer doang. Beli pocer sayang, jadi anakan. Saya bes mame, singkat mame, Jun. Facebook doang siq runguq, Adi. Hah? Facebook doang siq merunguq. Ya Allah. Dia kuat Facebook kan, ini kira ngarang. WA doang macam bilang malam, dia kira. Doang. Saya bes mame, singkat mame dulu. Singkat mame. Nyala, rugi beleq tadi. Panci tepung, leq dalem kaos. Siku seli. Aduh, merari. Ya, aku mau. Apa rasanya? Yang penting. Meriah, meriah, meriah. Meriah, semangat. Meriah. Siku gajian, aku ai, kamu doang. Lain kepeng, pacu entan, side ari. Panci-panci, ndeq de mauq sali. Santer boros dari Perinaq niki. Terima kasih, Pak Arman. Ya. Oke, sungguh luar biasa banget tentunya, tutur romantis kami bersama kita di belakang sini. Meski tembang agak lama tentunya, masih asik untuk disimak bareng-bareng di season yang berikut ini. Wali tentunya, kita lupakan dulu tembang lawasan sesek, kita nikmati dangdut Indonesia yang terbaru kami koleksi di belakang sini bersama Susanti.